Уӕ изӕр хорз! Нымад сахаттӕ ма баззад 2026 азы ӕрбалӕудмӕ. Уӕдӕ афон у, ӕмӕ Ирыстоны иунӕг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕныны цытджын церемони йӕ куыст райдайа. Уӕдӕ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд гомыл нымад цӕуы. Де зӕр хорз, Ирыстон! Де зӕр хорз, паддзахадон драмон театр! Нӕ культурӕйы ӕрдзаст! Иугӕр нӕ бӕстӕйы сӕйраг сценӕйыл стӕм, уӕд нӕ ӕнӕмӕнгдӕр ацы изӕр нӕ рӕстӕг хъӕуы Ӕрфӕны фӕды стъолатимӕ иумӕ хъӕлдзӕгӕй арвитын. Золохӕн фӕнд уӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы, уе мдзӕгъдӕй ма мын ӕй равдисут! Телеуынынады ӕрвылазон музыкалон премийы дзырдамонджытӕ сты Паддзахадон телерадиокомпани Иры хуыздӕр журналисттӕй сӕ иу, паддзахадон ӕмвӕзадыл мадзӕлтты амонӕг Биазырты Стелла. Хъуыдытыл мӕ бафтыдта. Йӕ ӕнтыстытӕ уыйбӕрц сты, ӕмӕ мӕныл азтӕ уыйбӕрц дӕр нӕ цӕуы. Паддзахадон телеуынынады фӕсивӕдон проектты ӕнӕивгӕ амонӕг, зарӕггӕнӕг, аивадон конкурсты уӕлахиздзау Дзуццаты Тимур. Стелла мӕнӕй хорз феппӕлыдтӕ, фӕлӕ дӕ не ххуысгӕнӕг дӕр ма рох уӕд. Дӕ хорзӕхӕй нӕ арфӕтӕй нӕ ма ныууадз. Нӕ, уымӕн рохгӕнӕн нӕй. Ис ма нын ӕмамонӕг. Телеуынынады ӕнӕзивӕг уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ацы изӕр нын стъалытӕй арфӕтӕ исы. Арфӕтӕ хорз сты. Иугӕр ӕнӕзивӕг у, уӕд сыл ӕххӕсдзӕн. Уӕ изӕр хорз, Тимур ӕмӕ Стелла. Бузныг, афтӕ мӕ кӕй феппӕлыдыстут, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, ацы изӕр иумӕ кӕй кусӕм. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ нӕ изӕр кӕй ацӕудзӕн хъӕлдзӕгӕй. Стелла ӕмӕ Тимур афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ изӕры сӕйраг архайджытӕ уыдон сты. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ хъуыддаг ӕнӕмӕн нӕ цӕудзӕн. Уыдон артистыты ӕрмӕстдӕр хорзӕхджын кӕнынц, сӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ та ӕрмӕстдӕр мӕнӕн дзурынц. Уӕдӕ зынаргъ адӕм, сӕйраг чи у? Мӕнӕ мӕхӕдӕг. Золуӕзӕрдӕй куыд у, уе мдзӕгъд мӕм нӕ райхъуыст. Афтӕ гъе, ныр уӕ фехъуыстон. Золцӕй бодзурӕм ӕмӕ аци изӕр иумӕ хъӕлдзӕгӕй арвитӕм, цӕмӕй бӕрӕгбон уӕ хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ уӕ зӕрдӕты уа. Раст дӕ, Тимур, ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн нӕ ныфсӕвӕрд сыххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй сценӕмӕ рахонӕм Ирыстоны адӕмон артист, цӕрдӕгас легендӕ Харебаты Вадим, Аланты бӕстӕ. Ахонут мӕ хорз хӕлӕрттӕ, Аланты бӕстӕмӕ мӕн, уым сӕрын нӕхи ирӕттӕ, уыдонӕн ӕфсымӕр дӕн. Бадарут мын Леуахийӕ, уазал донӕй баназон, бамбарон йӕ уд ӕмӕ йӕ ӕз йӕ фыртау бауарзон. Бамбарон йӕ уд ӕмӕ йӕ ӕз йӕ фыртау бауарзон. Хуссарварс рӕвдыд у хурӕй, хуссарварс фыдӕлтӕм хид. Кӕд дӕ зӕрдӕ конд нӕу дурӕй, уӕд йӕ хъӕбул хон дӕхи. Бадарут мын бӕхиаты, токкӕнӕн суар бадарут, ӕмӕ уӕд жӕнӕт бынаты мӕн кӕстӕрӕн агурут. Ӕмӕ уӕд жӕнӕт бынаты мӕн кӕстӕрӕн агурут. Ахонут мӕ Зауы коммӕ, нӕзы бӕлӕсты бынмӕ, Амонд кӕд кӕсид мӕ коммӕ, саг кӕд бахудид мӕмӕ. Аудӕд мыл джебай жуар, раттӕд ныфс мӕ зӕрдӕйӕн, Сӕрфӕрнӕй ирӕтты хӕзар, сарды ныфс ды дӕ мӕнӕн. Сӕрфӕрнӕй ирӕтты хӕзар, сарды ныфс ды дӕ мӕнӕн. Ахонут мӕ хорз хӕлӕрттӕ, Аланты бӕстӕмӕ мӕн, уым сӕрын сӕхи ирӕттӕ, уыдонӕн ӕфсымӕр дӕн. Бадарут мын Леуахийӕ. царды тыххӕй. Зал, иу сусӕгдзинад уын хъуамӕ раргом кӕнон. Организатортӕ алцыдӕр ӕмбӕхсгӕ кӕнынц, ахӕм ахсджиаг бон дӕр ӕмбӕхстӕй дарынц, ацы изӕр нӕ чи хъӕлдзӕг кӕндзӕн, уыдон. Фӕлӕ сценӕйӕ куы рацӕйхызтӕн, уӕд сын сӕ статуэткӕтӕ федтон ӕмӕ тынг бирӕ сты. Уӕдӕ Ӕрфӕны фӕдис тынг бирӕ стъалытӕ ӕмӕ уыдон иууылдӕр цӕттӕ сты сымахӕн циндзинад хӕссынмӕ. Цовар Стелло, сусӕгдзинӕдтыл дӕр мороргум кӕ. Одӕм сӕ сӕхӕдӕг фендзысты. Оцы хъӕлдзӕг изӕр, алцыдӕр нӕ одӕмӕн ӕрцӕуы. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, норхойт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Тимур мӕн дӕр уый фӕнды, ӕмӕ ацы сценӕ стъалытӕ ӕрттивой ӕмӕ зӕла музыкӕ. Адӕмы уымӕ цӕттӕ кодтон, фӕлӕ мӕ нӕ бауагътай. Нӕ дӕ бохтун, уымӕн ӕмӕ мӕ мӕхи фӕнды ӕрохонын. Ирыстоны сгуыхт артист Икъаты Ибрагим. Амонд! Ӕз дӕ цурӕй никуыдӕм хӕссын мӕ сӕр. Ибрагим. Музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕйы парламентон комитеты сӕрдар Къуезерты Арсен. Арсен табуафси. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, фыццаджыдӕр мӕнӕ Ибрагимӕн. Ибрагимимӕ имӕ схъомыл стӕм. Мӕ йӕ зарджытӕ канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Ирон зарджытӕ кӕй кӕны тыххӕй. Хорз нӕуӕгаз, нӕ низӕй, нӕ мастӕй, дӕ бинонтимӕ, дӕ хъӕбултимӕ. Мӕ мӕнӕ абон чидӕйддӕр батымбыли, уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, нӕхи номӕй дӕр, парламенты номӕй дӕр, хорз нӕ гӕстыл алчидӕр сымбӕлӕд нӕ низӕй ӕмӕ нӕ мастӕй. Стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Дӕ хорзӕхӕй, балӕвар. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм тынгдӕр. Стыр бузныг уӕ лӕггадӕн лӕварӕн. Фӕлӕ ма мӕ фӕндыд, цӕмӕй мӕнӕ залы цы адджын адӕм и, ӕввахс адӕм, нӕ Ирыстоны адӕм ноджыдӕр ног азӕй фӕдзӕхстут иуылдӕр, афтӕ нӕ хицауады номӕй иуылдӕр ноджыдӕр ног азӕй фӕдзӕхстут иуылдӕр, дзӕбӕх ног азты арвитут иуылдӕр, ӕз ма мӕ зарӕзтӕм иу бафтауон. Уӕдӕ ихсин долчидӕр хъомӕдзына, зора миуӕ, бафтау мӕм нордӕм гыццыл. Ихджын да ихджын сывады, Уарзын дӕ, уарзын, саурсу, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын, саурсу, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Дон-дон дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Донӕй рӕсугъддӕр ныссӕрту, Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Ӕмдзӕвгӕ фӕсивӕд иуылдӕр. Тӕхуды йӕ кона, йӕ кӕрты суадон кӕмӕн ис. Тӕхуды уымӕн йӕ кона, йӕ фарсмӕ уарзон кӕмӕн ис. Тӕхуды уымӕн йӕ кона, йӕ фарсмӕ уарзон кӕмӕн ис. Уалдзыгон кӕвдӕ доласту, ӕдзухдӕр ӕм нӕрын цӕуы. Чызгай дӕ зӕрдӕ цӕст у, ӕдзухдӕр ӕм кӕуын цӕуы. Чызгай дӕ зӕрдӕ цӕст у, ӕдзухдӕр дӕм кӕуын цӕуы. Газа фӕсивӕд, Ӕхсӕрыл сыфтӕр нал хӕцы, уый дӕм уазалы тыххӕй у. Ӕхсӕвы мыл хуыссӕг нал хӕцы, уый дӕм чызгай дӕу тыххӕй у. Ӕхсӕвы мыл хуыссӕг нал хӕцы, уый дӕм чызгай дӕу тыххӕй у. Ихджын дӕ, ихджын суадон, дӕ бынтыл цӕуын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын, саурсу, дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын, саурфы, дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ Ихджын дӕ ихджын цы Дӕ бынты цӕуын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын, сауырфын, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын, сауырфын, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Хорз Нӕ фыццаг лауреаттӕ сценӕйӕ рахызтысты. Мӕнӕ мӕм ӕрбацӕуынц махӕн ис тынг хорз артисттӕ, иуылдӕр сты тынг хӕларзӕрдӕ. Дӕ изӕр хорз, Ибрагим. Хорз, дӕ изӕртӕ хорзӕт. Кӕцыйӕм хатт ӕрцыдтӕ хорзӕхджын фӕнасы премийӕ? Ӕхсӕзӕм хатт или фӕндзӕм хатт, афтӕ куыддӕр у. Ӕмӕ тынг рӕсугъд проект у, тынг вазыгджын хъуыддаг у. Нӕ Ирыстонӕн дӕр ӕппӕт адӕм дӕр кӕсынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕст Икъаты Ибрагим нӕ, фӕлӕ алы зарӕггӕнӕг дӕр одӕ фенынц телеуынынады дӕр, мӕ кӕдфӕнды дӕр. Ибрагим, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нын рӕсугъд арфӕтӕ ракӕн Ирыстоны адӕмӕн. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕнды мӕ Ирыстонӕн ӕппӕты фыццагдӕр раарфӕ кӕнын. Ирон адӕмы фӕнды алыхатт дӕр размӕ цӕн, цӕмӕйдӕриддӕр махӕн нӕ бӕстӕ уа сабыр бӕстӕ, цӕмӕй нӕм хӕст ма кола, цӕмӕй нӕ тохы быдыры фӕсивӕд ӕрцӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ фыдӕбонӕй фервӕзой, мӕ сӕ хъарм бинонтимӕ цин кӕной мӕнӕ абон Ирыстон Цӕгатӕй Хуссармӕ куыддӕриддӕр цин кӕны, ног азыл афтӕ. Мӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр раарфӕ кӕнын Хуссар фарсӕн дӕр, Цӕгат фарсӕн дӕр, иуылдӕр Ирыстоны цыдӕриддӕр адӕмтӕ ис, чысылӕй хистӕрмӕ иуылдӕр сӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕт ӕмӕ нын ног аз ноджыдӕр хӕссӕд иумийагӕй нӕниздзинад, сабырдзинад ӕмӕ уӕлахизбон. Ноджыдӕр ын нӕниз ут ӕмӕ нын нӕ маст ут. Арфӕгонд ут. Телеуынынады музыкалон преми ӕрфӕныфӕд йӕ куыст дарддӕр кӕны нӕ бӕстӕйы сӕйраг сценӕйӕ. Тимур, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныртӕккӕ ӕрфӕныфӕды стъалытӕй кӕй рахонӕм? Нӕ хъуаджы мӕ ма фӕрс, кӕй дӕ фӕнды? Нӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ рахонон. Огӕрохӕмӕй чи у? Ныртӕккӕ йӕ фендзынӕ. Музыкант ӕмӕ зарджыты автор, сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтартыл сӕрмагонд циклы автор Лалыты Альберт. Демӕ мӕ зӕрдӕ уалзӕгау дидин ӕфтауы. Дӕ уарзтӕй мӕ сонт уды батади зымӕджы мит. Нӕ зонын, ӕнкъард мӕн дӕ фӕлмӕн ныхӕстӕ рӕвдауынч. Цӕй уӕдӕ самайӕм иумӕ нӕ амонды хид. Ӕрмӕстдӕр дӕу ӕз уарзын, ӕрмӕстдӕр ӕз дӕумӕ бӕллын, ӕрмӕстдӕр дӕу мӕ зӕрдӕ, ӕрмӕст дӕу тыххӕй ссарын. Сӕрттывтой хуры мӕ стъалытӕ ногӕй мӕ сӕрмӕ. Кӕй фембӕлдтӕн демӕ Хуыцауӕн ӕз бузныг зӕгъын. Райдыдтон ногӕй сӕрын, мӕн нӕ фӕнды фӕстӕмӕ. Зон ӕрмӕстдӕр ӕз демӕ уӕларвмӕ тӕхын. Фӕнды мӕ ӕнустӕм сӕмӕй Сужа нӕ уарзтӕн йӕ арт, Ӕмӕ дын ссарды кӕронмӕ кӕнджынӕн фӕлхат. Ӕрмӕстдӕр дӕу ӕз уарзын, ӕрмӕстдӕр ӕз дӕумӕ бӕллын, ӕрмӕстдӕр дӕу мӕ зӕрдӕ, ӕрмӕст дӕу тыххӕй ссарын. Альберты Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон телерадиокомпани Иры сӕйраг редактор Плиты Яна. Альберт, кӕддӕр мыййаг фӕнды раарфӕ кӕнын? Уӕ бирӕ уӕд. Хорзнаг остал алкӕдӕр нӕнизӕй, нӕ мастӕй, рӕсугъдӕй сӕмбӕлӕд ног азтыл хиамондӕн алкӕйдӕр. Фӕнды мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, ацы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артистты иу сценӕйыл чи ӕрбамбырд кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Мӕ Альбертӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр йӕ аив сфӕлдыстад лӕвар кӕна Ирыстоны адӕмӕн. Стыр бузныг уӕ! Альберт, дӕ изӕр хорз ӕмӕ дӕ абоны боны хорзӕх уӕд. Иумиагӕй Ацы аз дӕр ӕмӕ раззаг аз дӕр фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын ӕнтыстджын кӕй уыд, дӕ къухы бафтыд бирӕ рӕсугъд композицитӕ ныффыссын, рӕсугъд зарджытӕ балӕвар кӕнын Ирыстоны адӕмӕн. Ӕввахс рӕстӕджы дӕр ма дӕм кӕд исты плӕнттӕ ис кӕнӕ нӕм рӕсугъд премьерӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд ма нын сӕ раргомгӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Стыр бузныг, абон хайад кӕй райстон ацы диссаджы мадзалы. Ой, бирӕ хъуыдытӕ ис, бирӕ фӕндтӕ ис. Цӕрджытӕ сау фӕрсы ссӕуынц, муза ис. Фыссыстӕм дарддӕр Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ хӕсты лӕу не мбӕстӕгтӕ, не мзӕххонтӕ рыздӕхой фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм нӕнизӕй, нӕ мастӕй ӕмӕ госӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахизимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй фылдӕр хъӕлдзӕгдӕр дзурджытӕ фыссӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕм дзурджытӕй дӕр, ӕмзӕвгӕтӕй дӕр. Мӕ ныфс ма ис мӕ тагъд рӕстӕг лӕуджи хӕстдӕр мӕ фылдӕр лоджысты дзурджытӕ уарзондзинадыл, ӕмбалдзинадыл мӕ сӕрдыл. Ирон адӕм ног азы хорзӕх уӕд, нӕнизӕй, нӕ мастӕй, рӕсугъдӕй ӕмбӕлӕд, се ӕнусон кӕнӕд, уе ввахс адӕмимӕ ӕй амондын стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд, мӕ не гасӕн та Хуыцау балӕвар кӕнӕд уыцы хорздзинад ӕмӕ не фсымӕртӕ, не мбӕстӕгтӕ срыздӕхой хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй, сӕрыгасӕй ӕмӕ уӕлахизимӕ ӕй амондын стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Кӕмӕндӕриддӕр уӕзтӕйддӕр хорз фӕндтӕ, хорз хъуыдытӕ ис, уыдон уын ног азы сӕххӕст уой ӕй амонд уӕ толкӕй дӕр. Ног азы хорзӕх! Нӕ бӕстӕйы сӕйраг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕн ис йӕхи сӕрмагонд истори. Азтӕ йыл бирӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ дзы цӕхӕркалгӕ стъалытӕ хорзӕхджын бирӕ ӕрцыд. Тимур, зоныс ӕмӕ дзы ис ахӕм стъалытӕ, ӕмӕ премийы фыццаг церемонийӕ фӕстӕмӕ сты ӕдзухдӕр нӕ фарсмӕ. Ныр ӕхсӕзӕм хатт хайад исынц Ӕрфӕны фӕды. Стелла нӕ цӕззонын, уымӕн ӕмӕ 6 азы размӕ мӕныл 11 азы мӕ нӕм ацыд. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма мын, сӕ уыд аивады ветерантӕ чи сты? Зӕгъгӕ нӕ, ныртӕккӕ дзы сӕ иуы уынгӕ фӕкӕндзынӕ. Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан! Бузныг. Ног азы хорзӕх уӕд. Дӕ никуы уарзтай мӕн, Ӕз та дӕ алы бон дӕр. Фӕнды мӕ мӕн дӕуӕн Абон зӕгъын ӕргомӕй, Мӕ зӕрдӕ демӕ баззади, Дӕ мит нырма нӕ батади зон. Кӕддӕры уарзон. Чи зоны ды, мӕнӕн зӕгъайыс уарзтон дӕ. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. О, чи дӕ Ссарынц ногӕй райдайджан. Мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр ма мит. Дӕ никуы уарзтай мӕн, ӕз ӕй зыдтон, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ марди мӕнӕн, куы бауарзис бӕргӕ, куы уаин ӕз дӕ алы бон ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы фӕсмон. Кӕддӕры уарзон. Чи зоны ды, мӕнӕн зӕгъайыс уарзтон дӕ. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. О, чи зоны, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕ. Ссарынц ногӕй райдайджан, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр ма мит. Чи зоны ды, мӕнӕн зӕгъайыс уарзтон дӕу. Ӕз ӕвӕд ногӕй райгуырдтӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. О, чи зоны, мӕнӕн зӕгъайыс уарзын дӕу. Ссарынц ногӕй райдайджан, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр ма мит. Бузныг дын, Сослан, зӕрдӕрухс уӕлӕходтӕ. Хоситы Сосланы преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы горӕт Хъайтар Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, сӕдӕазты зӕрдӕрухсӕй ног азтӕ рвитут. Мӕ кӕй уарзут, чи уарзы, уыдонимӕ уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕт, мӕм амондджын ут алхатт дӕр. Сослан, ветеран дӕ схуыдтой, кӕмдӕр мын зындӕр уыди. Фӕлӕ мӕ сфӕнды зӕгъын Сослан, хсӕн бузныг Ирыстонӕн ахӕм хъӕбул кӕй ис. Ӕппӕт зӕрдиадонӕй дзурын Сослан, къухтыл уӕ банымайджынӕ Ирыстонӕн зӕррӕстӕг куыд ис, зӕррӕстӕг, уӕд культурӕ нӕ бауагъта тахӕссын. Уыцы зӕррӕстӕгы нын дӕ зарджытӕн хъомыл кодтой кӕстӕр фӕлтӕр, дын Хуыцау дын сӕ 100 хатт фылдӕрӕй бафидӕд. Хорз. Ӕмӕ концерттӕй мын дӕттой мӕгӕй, ам бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕныс, мӕ изӕры топосты ладта. Сӕмӕ Ирыстон бахъахъхъӕдта. Бузныг, бузныг, дада. Бузныг дын, алцӕй тыххӕй. Мӕнӕн зӕгъайыс уарзтон дӕу, Сӕфевӕд ногӕй райгуырджан. Мӕ зӕрдӕйы ничиуал ис, ӕрмӕстдӕр ма уый. Азӕмӕт зарӕг у мӕ уарзондӕр зарджытӕй сӕ иу. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Сослан куыддӕр рацӕуа, афтӕ ӕнӕмӕнгдӕр йемӕ базардзӕн. Ды дӕр немӕ базардзӕ? Уый уӕдӕ хорз. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕса, ӕнӕрхъӕцӕй. Нӕ Ирыстон размӕ цӕуы, нӕ Ирыстони хорздзинӕдтӕ. Мӕнӕ ма бакӕсут, куыд дзӕбӕх у. Мӕнӕ ма нӕ зӕрдӕ хсайы ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй мӕнӕ сы уӕззаудзинад фӕуа тагъддӕр, нӕ хъӕбултӕ цӕмӕй не фсымӕртӕ ссӕуой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, сӕ бинонтӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сынӕ газырсыди 2026 аз. Хӕусаз нын ӕрхӕссӕд сабырдзинад нӕхъӕн дунейыл. Ӕмӕ нӕ Ирыстон та размӕ цӕуы ӕмӕ мӕ дарддӕр дӕр сысӕуа. Хуыцау нын ӕвсамонд раттӕд, мӕ нын ног аз ноджыдӕр нӕниздзинад ӕрхӕссӕд! Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕсты нгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕсты нгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Хӕхтӕ зарджемӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынады. Алы бон дӕр зӕрдӕйы сӕры Зонын ӕй дӕ уазары фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Ысыфсымӕрзинады бонтӕ Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Ысыфсымӕрзинады бонтӕ Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Хӕхтӕ зарджемӕ ахсы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынады. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынады. Хӕхтӕ зарджемӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынады. Ног азы хорзӕх уӕд! Бузныг! Бузныг, Сослан! Азӕмӕт, мӕнӕ нӕм Сослан ӕрбацӕуы. Дзӕгъӕлдӕм ма мӕнӕ фехъуыстам, куыд зарыдтӕн, уый. Ӕмӕ кӕд дзӕбӕх зарын нӕ зонын, уӕддӕр ӕм хъуамӕ бахатон ӕмӕ уыцы рӕсугъд зарӕгӕн йӕ сӕйраг базард имӕ базарӕм. Сослан, арфӕ уын кӕнӕм, радон премитӕ уӕ къухы кӕй бафтыдис. Стыр бузныг уын. Куыд райгонд баззадыстут ацы бӕрӕгбонӕй, ацы азтӕм? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг мӕ фӕнды, мӕн ашы рӕсугъд бӕрӕгбоны алаз, чи аразы фӕныфӕд, нӕ паддзахадон теленадӕн чидӕриддӕр басайхӕрдта, чидӕриддӕр бакуыста. Ашы рӕсугъд мадзал хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ тымбыл вӕм иуылдӕр ам кӕрӕдзи дӕр фенӕм ӕмӕ ма ноджыдӕр нӕ Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кӕнын байдайӕм. Ӕмӕ стыр бузныг. Фӕнды мӕ сӕмӕй от нӕниз, ӕнӕфыдбылыз. Уӕ бинонтимӕ хистӕрӕй кӕстӕрӕй хорз нӕ сӕ дасты саразат, Хуыцау нӕ самонд зӕгъӕд. Мӕнӕ нӕ зӕрдӕсы лӕппутӕм ӕхсай, хъӕбултӕм ӕхсай, не фсымӕртӕм, нӕ хотӕ дӕр джис. Уыдон та сӕрыгасӕй стыр уӕлахизимӕ нӕ Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ срыздӕхой. Хӕусарфӕн бакӕнӕд Хуыцау ӕмӕ 2026 азтонӕн хӕус сабырдзинад балӕвар кӕнӕд ӕмӕ нӕ ӕфсымӕрты мӕ нӕ хоты дзӕбӕхӕй сфенӕм сӕ райгуырӕн бӕстӕйы мӕ сӕ хӕдзӕртты. Стыр бузныг. Чи зоны ды, мӕнӕн зӕгъайы уарзтон дӕу, Ӕз ногӕй райгуырдзӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис. О, чи зоны, мӕнӕн зӕгъайы уарзтон дӕу, Сӕрын ӕз ногӕй райдайдзӕн, мӕ зӕрдӕйы ницыуал ис, ӕрмӕстдӕр ма мит. Сценӕмӕ рохунӕм. Лолоты Альберты йӕ премьерон зарӕг. Ногӕй йӕ хонӕм Тимур. Тынг ӕхсызгон мын у сымахӕн та. Уӕдӕ ӕмбӕлдтысӕм. Табуафси. Ноджыдӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд. Дзӕбӕхӕй нӕнизӕй нӕ мастӕй сӕт. Цы мӕ фӕнды зӕгъын хорз зарӕгӕй. Кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Ӕмӕ кувӕм Хуыцаумӕ, ӕмӕ алчидӕр Дженни тынг хорз. Иунӕг хуыз у ӕрмӕстдӕр дӕ бор у нӕ хъысмӕт. Рӕстдзинад дӕ курӕм, фӕлӕ йӕм нӕ арӕм фӕндаг. Сау мигътау махӕн нӕ зӕрдӕты бады тӕригъӕд. Кӕд ма нӕ бон у кӕрӕдзийӕн кӕнын лӕггад? Скувӕм Хуыцаумӕ, скувӕм нӕ зӕдтӕ зуӕрттӕм. Ӕнувыдӕй хионы уарзӕм, куыд уарзӕм нӕхи. Аргъ кӕнӕм кады ӕгъдауӕн Ирыстоны адӕм. Де намыс агургӕ ма фесаф сӕрды дӕхи. Баввахс кӕн ды дӕ удмӕ, дӕ зӕрдӕ Хуыцаумӕ. Йӕ хорзӕхджын рухсӕй фӕхойджын джин уӕд дӕ сорт. Ма баив худы хӕзныгдзинад макуы хсайыл. Ӕнаивӕй ӕмӕ зӕрдӕсайдӕй алӕуды дард. Скувӕм Хуыцаумӕ, скувӕм нӕ зӕдтӕ зуӕрттӕм. Ӕнувыдӕй хионы уарзӕм, куыд уарзӕм нӕхи. Аргъ кӕнӕм кады ӕгъдауӕн Ирыстоны адӕм. Де намыс агургӕ ма фесаф сӕрды дӕхи. Стыр Хуыцау, ныббар нын кӕй рӕдийӕм мах. Дӕуӕн ӕз Ирыстоны тыххӕй ссузын цырагъ. Скувӕм Хуыцаумӕ, скувӕм нӕ зӕдтӕ зуӕрттӕм. Ӕнувыдӕй хионы уарзӕм, куыд уарзӕм нӕхи. Аргъ кӕнӕм кады ӕгъдауӕн Ирыстоны адӕм. Де намыс агургӕ ма фесаф сӕрды дӕхи. Тимур, иу фарст мӕм ис. Ног зарӕг дын куы рацӕуы, уӕд иуыл тынгдӕр цӕуыл фӕхъуыды кӕныс? Кӕмӕ дзурын, уыл? Ӕндӕр ницӕуыл. Никуы ахъуыды кӕныс, адӕмы зӕрдӕмӕ дын куыд фӕцӕудзӕн, ууыл. Стелло мохӕн нодам офтӕ зӕрдӕхӕлор сты ӕмӕ фӕсивӕдӕй гыццыл ӕнтыст искӕмӕн куы вӕййы, уӕд ыл тынг фӕцин кӕнынц. Уӕдӕ мӕн мӕт кӕнинагӕй ницӕуыл ис. Уӕдӕ радон артист дӕхӕдӕг дӕр рахон. Рохундзынӕн. Цӕмӕннӕ рохундзынӕн? Легендарон «Звездный югӕй» Эка Данилян. Ӕмдзӕгъд! Абон у иууыл рӕсугъд чындзӕхсӕв. Абон столы тасты ӕндӕрхуызон. Абон уыдон фырцинӕй ӕрхызтысты. Зӕхмӕ сӕмӕ смохӕн хъӕбыс кӕной. Ӕмӕ фидар амонд хӕсджени ашы бон. Фидар амонд хӕсджени ашы бон. Ӕрттив, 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 ӕрттив мӕ чындзӕхсӕв, мӕ зӕрдӕйы бӕллиц, мӕ фос, мӕ имана. Ӕрттив, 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 мӕ уды сӕйраг бон, мӕ мокры сызмӕст уадз. Мохӕн нӕ уарзты дон. Мӕн фӕнды иумӕ уӕм цӕрӕнбонты, Ӕз ма ды сараздзыстӕм алцыдӕр. Мах нӕ уарзт никӕмӕ нӕ рачыстам, Ӕмӕ иумӕ ӕмзӕронд бауӕджыстӕм. Фидар амонд хӕсджени ашы бон, Фидар амонд хӕсджени ашы бон. Ӕрттив, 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 ӕрттив мӕ чындзӕхсӕв, мӕ зӕрдӕйы бӕллиц, мӕ фос, мӕ имана. Ӕрттив, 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 мӕ уды сӕйраг бон, мӕ мокры сызмӕст уадз. Мохӕн нӕ уарзты дон. Урс-урсид къаба, иу чысыл сабыр, ратахти амонд ӕмӕ дӕ ӕрцахста. Урс-урсид къаба, иу чысыл сабыр, ратахти амонд ӕмӕ дӕ ӕрцахста. Ӕрттив, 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 дӕ зӕрдӕйы бӕллиц. Мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн. Ӕрттив, ӕрттив, ӕрттив. Дӕ зӕрдӕйы бӕллиц. Мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн. Спасибо! Стыр бузныг, Эка. Иу фарст мӕм ис. Афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ, дам, ацы зарӕг йӕ телефонмӕ чи раппара, уый, дам, инназ чындзы ацӕудзӕн. Афтӕ у. Да, это правда. Действуем, друзья, действуем, скачиваем, чтобы каждый встретил свою невероятную любовь и сыграл свадьбу, конечно. Бузныг. Адӕймаг хъуамӕ цъус ныфсхаст уа. Мӕн сӕйраг сценӕмӕ ничи фӕхондзӕн, фӕлӕ сӕм мӕхӕдӕг бацӕуон. Азӕмӕт, хорзӕхгӕнджытӕй сӕ иу мӕнӕ къафемӕ бахызти. Мӕ фӕстӕмӕ куы рацӕйцӕуӕдигӕй ныхӕсты фӕкӕ ӕмӕ сӕм ӕз бахӕссон. Ӕрфӕны фӕдӕс хорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон телерадиокомпани Иры журналист Гобозты Агуындӕ. Эка арфӕ дын кӕнӕм, мӕнӕ радон хатт премия хорзӕхджын кӕй цӕуыс ӕви тыххӕй, ӕмӕ нӕ газы къӕсӕрыл стӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй дин куыстытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной ӕмӕ нын дӕ аивадӕй, дӕ рӕсугъд аивадӕй дарддӕр дӕр нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнай. Спасибо большое. Спасибо. Какая прелесть. Спасибо! Это очень приятно. Благодарю. Огнемо дзӕбӕх омдзӕгъд абон не ртыккагомунӕг. Ацы аз нӕ республикӕ банысан кодта йӕ 35 азы сӕххӕсты юбилей. 35 азы бирӕ не сты, фӕлӕ сӕйраг азтӕ нӕ, фӕлӕ гъӕд у. Бирӕ нын бантыст дунейы картӕ нӕ ном ӕрттивы, куыд хӕдбар, банымадгонд бӕстӕ, афтӕ. Нӕ легендарон горӕт хъайтар Цхинвал ӕмӕ хъӕбатыр адӕмӕн Ирыстоны адӕмон артист, Цӕцӕны Республикӕйы сгуыхт артист Бекъойты Вано, ирон дӕныс! Ӕрфӕныфӕд мӕ хсӕвыгон фӕхъавын, Уым ирддӕр стъалы агурын бӕрзонд. Ӕхсӕвы дуне хуримӕ ыскафы, Куы базоны дӕ кад ӕмӕ дӕ ном, Ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ ӕртӕлмӕнтӕ сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дысжу. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дысжу. Нӕ баивин ӕз дӕу фӕнды аргъы, Ӕгӕрон у мӕ уарзт дӕумӕ, мӕ хур. Нӕ нымайын дӕ зынзинад ӕз уаргъы. Уыджынӕн ӕз кӕдфӕнды дӕр дӕ сур ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койы дӕр тӕлмӕнтӕ сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Дӕ уадзыныс фыд Ирон дӕн ӕз, алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ, йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй дызур. Бузныг, бузныг. Ног азы хорзӕх уӕд иуылдӕр. Ӕмӕ ирон адӕм сӕрбӕрзонд куыд уой алыхатт дӕр сӕ Ирыстонӕй, уый амонд уӕд. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Бузныг дын, Вон. Ирыстоны чызджытӕн рохонӕм Эко Донелионы Стелло, нӕ дӕ фӕнды? Тынг мӕ фӕнды. Сымах та? Уӕдӕ йӕм байхъусӕм. С наступающим, моя великая Родина! Как не спеть о тебе? Ды Ирыстон сӕрджынӕн. Бузныг, Эка, бузныг! Ӕмдзӕгъд ма иу хатт! Азӕмӕт, ды уый зоныс, ӕмӕ мын бантысти сӕйраг сценӕмӕ схизын дӕр. Ӕмӕ дзы афтӕ рӕсугъд чызг схорзӕхджын кодтон мӕ мӕхи зӕрдӕ дӕр барухс ис. Мӕнӕ нӕм йӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуы. Нӕ газ нӕм ӕрбалӕууы ӕмӕ дын бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтӕ ноджы иу хатт дӕр ӕрхӕссӕд мӕнӕ ацы конфет куыд рӕсугъд у, афтӕмӕй афтӕ рӕсугъд ӕмӕ адджынӕй ацӕуӕд дӕ Благодарю. Обязательно хочу поздравить свою великую родину с наступающим Новым годом, пожелать всем нам мира над головой, и чтобы мы никогда не теряли своих достойных сыновей ни на какой войне. В общем, никогда возвращайтесь домой, ребята. Всех с наступающим Новым годом. Счастья всем вам! Расскажи нам. Это прекрасная, чудесная премия. Я всегда горда, что я участвую и представляю нашу всеми любимую команду «Звездный юг». Расскажи, пожалуйста, как ты готовилась к нашему мероприятию. Мы все основательно каждый год к нему готовимся. Расскажи, Конечно. как ты к нему готовишься и как ты песни подбирала под это мероприятие. Мы специально премьеру песни подготовили для этого мероприятия. Да, мы специально подготовили новую песню. Вот, точнее, это второе дыхание Ахауды стало. Это про нашу родину песня. В общем, готовились от всего сердца. Надеюсь, вам всем понравились наши песни. Стъалытӕ иумӕйаг куыд сты, афтӕ музыкалон преми фӕныфӕд дӕр Ирыстонӕн иумӕйаг у. Алы аз дӕр нӕ телеуынынад ӕрӕмбырд кӕны ацы цытджын церемонимӕ ӕмӕ иумӕ схорзӕхджын кӕнӕм нӕ артистыты. Раст дӕ, Тимур, Ӕрфӕны фӕд Ирыстоны хсӕнад ӕмӕ культурӕ тынг иу кӕны. Артисттӕ сӕ аивадӕй ӕхцондзинад махӕн хӕссынц, мах та нӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъдӕй уыдонӕн. Уӕдӕ нӕ иудзинады цытӕн сценӕмӕ рахонӕм зындгонд композициты автор Бесолты Диана. Дӕ-иу бакастӕй дӕр циндзинад исын, Ӕрфӕнды мӕ зарынӕй. Цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы рисы, Ӕрмӕст уӕд ӕнкъарын ӕй. Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон, куы нӕ йӕ ӕмбарын ӕй. Дӕ мидбылты худтыл худгӕ зӕрдӕйӕ Ӕдзухдӕр ӕмбӕлин. Нӕ рӕсугъд дунейыл демӕ цӕугӕйӕ Ӕнусмӕ фӕцӕрин. О, цы кӕнон, ныр дын куыд зӕгъон, ма бауарзын дӕр. Ма мын бауадз тызмӕг сагъӕстӕ, мӕ зӕрдӕ ӕфхӕрын. Нӕ фӕстаг фембӕлдты дӕхи куыд дардтай, ӕз уымӕй ӕмбӕрстон. Дӕ цинтӕ, дӕ амонды кӕй ссардтай, кӕмдӕр мӕ бӕсты. Цы кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕн зӕрдӕрысты фӕстӕ? Куыд хорз-иу уыдысты мӕйрухс изӕртӕ сӕ зарджыты хӕхтӕн. Махӕй кӕд нӕ фӕдӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дӕу мысгӕйӕ цӕрдзӕн. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куы нӕ и. О, тӕхуды, ӕнувыд уарзтӕн йӕ хорзӕх Россия. Зомбисоты Диана зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд? Куыд рӕсугъд ӕмӕ нын зӕрдӕмӕ хъаргӕ зарӕг азарыд. Стелло, цӕй мӕхӕдӕг та рох уынун. Ӕрфӕны-фӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы нӕ республикӕйы парламентон комитеты сӕрдар Томайты Спартак. Уӕ изӕр хорз иууылдӕр, ног азӕй уӕ фӕзӕгъдзӕн алкӕй хӕдзары дӕр. Хорздзинӕдтӕ сӕуы амонд стыр Хуыцау зӕгъӕд. Абон мӕнӕ нӕ театры музыкайы хъӕлӕба куыд хъуысы, афтӕ ног аз алкӕцы хӕдзары дӕр Ирыстоны музыкайы хъӕлӕба сыхъуыса. Мӕ амонд стыр Хуыцау зӕгъӕд. Дианӕйӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ног аз ӕнтыстытӕ ӕмӕ йӕ сценӕмӕкӕсджыты алхатт дӕр цы сӕ зӕрдӕ дзы цы райгонд кӕна, ахӕм стыр Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Мӕ уӕздан куысты мын ахӕм аргъ кӕй кӕнут, уый. Ног азы хорзӕх уӕ уӕд. Стыр бузныг. Бузныг, Спартак, сымахӕн дӕр. Ирыстон йӕ адӕмӕй фидар, мах хуызӕн хъарм сценӕмӕкӕсӕг никуы ис. Ӕмӕ нӕ зынаргъ адӕм сӕрмагондӕй рахондзынӕн Ӕрфӕны-фӕды ног стъолы Таймӕзты Вадимы! Алы бон дӕумӕ кӕсын, хуры тынтӕ нал уынын. Басыдтӕ ды чызгай мӕ сӕрды мидӕг. О чызгай, ды бакӕс-ма, о рӕсугъд мӕ цӕстытӕ, бахуд ма дӕ дӕ мидбылтӕй мӕ. Алы бон не фсадын, о рӕсугъд дӕумӕ кӕсын, зоныс ды, чызгай, дӕу мӕ зӕрдӕ. Алы бон не фсадын, о рӕсугъд дӕумӕ кӕсын, курын дӕ, мӕ хур, ды ма ныууадз мӕн. Стыр бузныг уын, Ног азы хорзӕх уӕд, мӕ уалкӕй хӕдзармӕ дӕр Ног аз рӕсугъдӕй, нӕнизӕй, нӕмостӕй куыд цӕуа. Нӕ Ирыстоны зӕххыл бӕрӕгбӕттӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр куыд цӕуой, ахӕм арфӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Стыр бузныг уын. Вадимы ӕрфӕныфӕдӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы паддзахадон телерадиокомпани Иры директор Хуриты Батрадз. Куыд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Ирыстоны ног столы ӕрфӕныфӕд? Вадим, стыр бузныг дын зӕгъын, дӕ аивадӕй нын нӕ зӕрдӕтӕ кӕй барухс кодтай. Мӕн абон ӕвӕццӕгӕн фыццаг нӕ Хуссар Ирыстонаг сценӕ ӕппынкъаддӕрӕй фыццаг хатт исыс нын нӕ преми ӕмӕ нӕ премийы лауреат сты. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕ табугӕнджытӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ де сфӕлдыстады табугӕнджытӕ суой милуангай, ног аз нын ӕрхӕссӕд бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн. Уый ӕххуысӕй уагъд цӕуы абон нӕ мадзал. Мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ мадзал ӕвдыст цӕудзӕнис 35 декабры бынӕттон телеканалы эфиры Табуапси бакӕсут-иу нӕмӕнгӕй. Уӕдӕ Вадим арфӕ дын кӕнын ноджыдӕр. Азӕмӕт Цӕгат Ирыстонӕй нӕм абон иу ӕмӕ дыууӕ уазӕг нӕй, не фсымӕртӕ ӕрцыдысты Хуссарварсмӕ, цӕмӕй сӕ уарзон адӕмӕн иу хайӕн дӕр ма иннӕ хайӕн дӕр балӕвар кӕной рӕсугъд зӕрдӕйы равг ӕмӕ сын ног азы къӕсӕрыл сӕ зӕрдӕтӕ барӕсугъд кӕной сӕ рӕсугъд аивад ӕмӕ зардӕй. Ӕмӕ нӕм народон артист ӕрбаввахс кӕны. Дӕ бон хорз, арфӕ дын кӕнӕм, мӕнӕ ахӕм рӕсугъд хорзӕх дӕ къухты кӕй бафтыд. Радзур ма нын ӕй дӕ хорзӕхӕй, ацы хорзӕхӕй фыццаг хатт ӕрцыдтӕ хорзӕхджын. Ӕрцыдтӕн, можно сказать, мӕ райгуырӕн бӕстӕм, мӕ фыдӕлтӕ уырдыгӕй росагӕсты. Мӕнӕн ноджы ӕхсызгондӕр вӕййы сӕ нордӕм зарынмӕ дӕр се бирӕ ӕфсымӕртӕм сӕ рауммӕ. Мӕн фӕнды рарфӕ кӕнын, кӕд изгӕнӕн уӕд мӕнӕ ног аз ног аз нал ӕрбалӕууӕм. Мӕн фӕнды рарфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн, нӕ Ирыстон нызӕх фыццагдӕр рӕсугъдӕр рӕсугъдӕр кӕнӕт нӕ адӕм амондджын амондджын мӕныл нӕ ног аз рӕсугъдӕй алкӕй хӕзормӕ дӕр дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуа, ахӕм арфӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕт нӕ Ирыстон нӕ абон куыд хъӕлдзӕг кӕнӕм концертты фӕдыл, нӕ Ирыстон алыхатт дӕр хъӕлдзӕг куыд у, ахӕм арфӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕт. Ирыстоны сӕрыл бирӕ уӕд. Абон сӕ рӕсугъд зарӕг балӕвар кодтат надӕмӕн усы зарӕг сӕмӕрохдзастат сӕйраджыдӕр дӕр ма нын раргом кӕн. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ уарзон зарӕг у, мӕхи фӕззарӕг у, ныхӕстӕ дӕр, музыкӕ дӕр мӕхи фӕззарӕг у, мӕ мӕ раджы фӕндыди именно уырыссаг зарджытӕ мӕм бирӕ и, фӕлӕ мӕ именно фӕндыди мӕхи куыдайраг ӕвзагау зарын. Мӕ сӕгдӕр мӕ зарджытӕй самый любимый ацы зарӕг у. Дӕ зарӕг Сауыл у ӕмӕ йӕ сауыл. Уарзондзинадыл у, фыст уыди тынг раджы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн еуӕд уырыссаг ӕвзаг ахӕм чувствотӕ уыди мӕ ну, ныффыстон, цӕмӕй чызг фехъуса уарзондзинад. Кӕд ӕй афтӕ не мбӕрста, уӕд ӕй цӕмӕй мӕ зарӕгӕй фехъуса мӕ зӕрдиагӕй ныффыстон, мӕ уд сывӕрдтон уыцы зарӕг ӕмӕ абон зарын. Чызгӕй фехъуыста? Мӕ нӕ зонын. Уже по-любому фехъусин. Стеллот цӕй рӕсугъд къободлик сӕ. Зонын ӕй, тынг рӕсугъд къоба у, ӕмӕ мыл фидаугӕ дӕр афтӕ кӕны, разы не стут мемӕ? Тимур, ӕмӕ йӕ зоныс кӕм балхӕдтут? Ӕниу ӕй дӕуӕн цӕмӕ дзурын, мӕнӕ йӕ нӕ рӕсугъд чызджытӕн зӕгъдзынӕн. Дукани МК Румы. Бацӕут-иу, тынг рӕсугъд къабатӕ дзы уӕй кӕнынц. Эныр та рекламатӕм хӕццӕ сты. Золмӕнӕн тынг ӕхсызгон у ацы изӕр иумӕ хъӕлдзӕгӕй кӕй ӕрвитӕм, уый. Сымахӕн та, ӕвӕццӕгӕн, афӕлладыстут, уе мдзӕгъд мӕм нал хъуысыд. Афтӕ, стыр бузныг уын. Ирыстон афтӕ хъӕлдзӕгӕй фидауы. Стело куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ нын нодӕмӕ тынгдӕр чи бахъӕлдзӕг кӕндзӕн? Нӕ зонын, адӕмӕй ӕппӕлгӕ сфӕкодтон ӕмӕ ацы изӕр зал та дӕхи ды бакодтай. Цӕй цы уӕлдай у? Сӕйраг адӕмӕн циндзинад хӕссӕм ӕмӕ сӕйраг уый у. Лауреатты та ды хоныс. Ирыстоны сгуыхт артист Цӕрыкъаты Риммӕ ӕмдзӕгъд! Дзӕбӕх Хачибон ами дӕн Мамити Грийы фӕрчы. Кӕдӕй ескӕд фегъустайтӕ Щукинское братство фехъуыстат? О, мах иумӕ ахуыр кодтам. Щукины номыл уӕлдӕр театралон училищейы ӕмӕ стӕм ӕфсымӕртӕ. Куыд рахызтӕн ирон ӕвзагмӕ. Гримин загъта, ӕгасӕй дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх лӕдӕретӕ дигоронау ӕма мин ейӕ ӕхцӕуӕнӕй. Ӕма Грийи курдиадӕмӕ гӕсгӕ ма ин бакӕсдзӕнӕн ӕмдзӕвгӕ. Ӕй нуртӕккӕ уӕззау догӕ. Цӕугӕ бӕлах, цӕугӕрон, уомӕ гӕсгӕ нӕ джелагӕ ӕнгондӕр гъӕуй цӕрун. Еу иннемӕн ба гъӕуаги куд бакӕна чит агъаз, куд бадара чит ӕ усхъӕ, куд бадара чит ӕ фарс. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Ӕрфедар уӕд нӕ медастӕу уӕхӕн фӕткӕ, уӕхӕн уаг Гри. Нӕ гъуддӕгутӕ нӕ фалӕ, фиццагидӕр адӕймаг. Нӕ бӕрӕгбон фарнӕ хӕссуй, рӕсугъдӕй нӕ кувди бон, Ӕрцӕгъдай гъӕрӕй нӕ фӕндур, нӕ чинӕн нӕййес кӕрон. Нӕ бӕрӕгбонӕн нӕ фӕсмон, нихгун амондгун фӕууӕд, Стур Хуцаумӕ читгин кувдӕй а дуйнебӕл райгъусӕд. Стур Хуцаумӕ читгин кувдӕй а дуйнебӕл райгъусӕд. Бӕрзонд бадӕг лӕгти изӕд, нӕ лӕппотӕй лӕггӕнӕг, нӕ фӕндӕгтӕн ӕрохс хӕссӕг, хуӕрзкувдӕй дин табу уӕд. Ӕркӕсӕдӕ цӕхӕр цӕстӕй, бӕрӕгбонмӕ уӕлӕрвтӕй, нӕ хестӕртӕн берӕ ӕнзтӕ исаккаг кӕнӕ хуӕрзтӕй. Нӕ хестӕртӕн берӕ ӕнзтӕ исаккаг кӕнӕ хуӕрзтӕй. Ачи рӕсугъд бӕрӕгбони нӕ чини райгъустӕй, нӕ хестӕртӕн сӕ нӕртон кувд арфиагӕй кӕстӕртӕй. Нӕ бӕрӕгбонӕн нӕ фӕсмон, фӕрнӕйдзаг куд уа не сон, чини бон Хуцауи фӕндон ӕрхӕссӕд фарнӕ амонд. Чини бон Хуцауи фӕндон ӕрхӕссӕд фарнӕ амонд. Нӕ бӕрӕгбонӕн нӕ фӕсмон, ивгун амондгун фӕууӕд, Стур Хуцаумӕ читгин кувдӕй а дуйнебӕл райгъусӕд. Стур Хуцаумӕ читгин кувдӕй а дуйнебӕл райгъусӕд. Нӕ бӕрӕгбон ӕнӕ фӕсмон, ивгун амондгун фӕууӕд. Стур Хуцаумӕ читгин кувдӕй а дуйнебӕл райгъусӕд. Эстер Бузныг. Я первый раз здесь в Цхинвале, и я влюбилась. У вас такая атмосфера, прям атмосфера любви, атмосфера радости. Мне очень понравилось. Гри. Гри, спасибо тебе большое, огромное тебе спасибо. Ацы адӕм мын кӕй фенын кодтай. Стыр бузныг уын. Тынг дзӕбӕх стут. Дай Бог вам здоровья. Грина нӕ хъусы, фӕлӕ мӕ мӕ иу фарст ис. Йӕ ныхӕстӕ йын исчи исты бамбӕрста. Гри мын загъта, алцыдӕр ӕмбарыс, нӕ Кӕрӕдзи уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Дӕхуӕдӕг ӕй балдӕрдтӕ? Иу ныхас бамбӕрстон, уарзон, ӕндӕр ницы. Кӕрӕдзи уарзын нӕ хос, дам, ӕндӕр мадзал нын нӕй, кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм. Ирыстоны, мах иу Ирыстоны стӕм, къуыдайраг, дыгурон, ирон, я вас обожаю. Стӕй хуыздӕр сахуыр кӕндзынӕн дыгурон ӕвзаг дӕр. Цӕрыкъаты Риммӕ Ӕрфӕны фӕды премийӕ схорзӕхджын кӕнынмӕ сценӕмӕ хуынд цӕуы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Тыбылты Аланы дӕр базондзынӕн. Ӕртӕ адӕймаджы зоны. Уайзариуыл дӕр хорз, Рима. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон ӕрмӕст ирон зарӕджы шинжинад нӕу, ирон зарӕгы бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма иужинады бӕрӕгбон мӕнӕн нӕ хорз цыдис, мӕнӕн ахӕм фыццаджыдӕр рӕсугъд зарӕг акодта, мӕ ахӕм хъарм ныхӕстӕ загъта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн алчидӕр хъӕумӕ бӕллы, уый уыдис мӕ нӕ фыдӕлты бӕллис, мӕ мах бӕллис дӕр у, цӕмӕй Ирыстон алыхатт дӕр уа иу, иудзинад нын уа, мӕ иу иу тӕрхӕм иуылдӕр иумӕ. Стыр бузныг дын, Рима, кӕй ӕрсыдтӕ. Стыр бузныг дын дӕ зарӕгы тыххӕй. Тынг диссаджы аив зарӕг уыдис, ӕмӕ нӕм арӕхдӕр ссу. Цӕрикъатӕмӕ ис авд чындзы къуыдайрӕгтӕ. Мы их обожаем просто. Бузныг, Кабо. Нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕй номӕй, мӕхи номӕй дӕр ма фӕнды раарфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр сымахӕй. Чидӕриддӕр нӕм кӕсджени эфиры, ног азы размӕ уыджени цасы эфир ӕмӕ алкӕй бинонты дӕр уӕд амондджындзинад. Дидин калӕд нӕ Ирыстон, мӕнӕ ам бирӕ сывӕллӕттӕ ис, маст сывӕллӕттӕ амондджын, амондджынӕй схъомыл уой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр нӕ хъуыды кӕны ууыл дӕр ӕмӕ не фсымӕртӕ, нӕ хиуӕттӕ, не мбӕлттӕ, не мгӕрттӕ сты ӕфсӕддон операцийы. Ӕмӕ нӕм фыццаджыдӕр ӕнӕнизӕй стӕй та уӕлахизимӕ сӕрхӕццӕ уый. Хӕйон уыд нолкӕй дӕр уӕдмӕ дидин калӕд нӕ райгуырӕн Ирыстон. Амондджын ут иуылдӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, арфӕтӕ ракӕнын ӕмӕ нӕ ацы рӕсугъд хорзӕх уӕ къухы кӕй бафтыд, уый тыххӕй дӕр арфӕ уын ракӕнын. Ног азы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ уын тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын мӕнӕ куыд рӕсугъд зӕрдӕ кодтат, афтӕ рӕсугъд арфӕтӕ Ирыстоны адӕмӕн дӕр ракӕнут. Айдӕр мӕнӕн стыр бузныг. Ӕз фыццаг хатт дӕн ам Цхинвалы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ цӕстӕй уӕм алчи куы кӕса, уӕд сымахӕй дзӕбӕхдӕр ӕмӕ сымахӕй рӕсугъддӕр ничи ис, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ бирӕ уарзут кӕрӕдзи, афтӕ бирӕ уарзут уазӕг, ӕмӕ уыл Хуыцау уый бафидауын кӕнӕд. Хуыцау зӕгъӕд ма алкӕмӕн дӕр йӕ фыдызӕхх зынаргъ куыд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр сызгъӕрин фӕндыртӕй цӕгъдой. Ацы ныхӕстӕ сты Галуанты Людмилӕйы. Ӕмӕ Галуанты Людмилӕ йӕ фыдыбӕстӕ куыд бирӕ уарзта, афтӕ бирӕ йӕ уарзӕнт ӕрыгон фӕлтӕр. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ӕнӕниз куыд уат, Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ амондджын куыд уат, мӕ хуызӕн уазӕг дӕр уӕм арӕх куыд уа. Бузныг уын, стыр бузныг. Мӕ зарӕджы нысан дӕр уый уыдис, бӕрӕгбон кӕй у ӕмӕ цыдӕриддӕр скуват ацы бӕрӕгбӕтты, уыдон Хуыцаумӕ фехъусӕд. Стыр бузныг уын.